Yaꞈ nyi shaˍ leh yaꞈ mehˉ bawˬ taˍ, a lehˬ taˇ shuˍ chi htaꞈ g'awˬ hk'e maˇ ceh, le chi chi taˇ tawˇ maˇ le, a cawˬ taˇ tawˇ yaꞈ piˇ le pa shawˉ shaˍ piˇ htaˇ g'awˬ pa k'awꞈ kaꞈ, kaꞈ uˉ peunˍ yehˬ k'awꞈ caˇ g'awˬ maˇ hk'awꞈ le-oˬ. Hk'aˬ viˉ shiˍ yehˬ k'awꞈ jeˬ leh g'awˬ maˇ hk'awꞈ lo, yaꞈ nyi shaiˍ lo yaꞈ mehˉ dawˬ taˍ, teˇ nyi pa shawˉ shaˍ piˇ htaˇ g'awˬ g'awˬ k'awꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ bon htaꞈ chi mawˬ g'awˬ nyi chehˇ g'awˬ, Yeˍsuˆ shiˍ htaꞈ leh chi mawˬ ce. Yeˍsuˆ paw ce ve a leh-oˬ, hk'e leh miˇ g'awˬ maˇ hk'awꞈ lo, laꞈ piˇ mvuhˇ hkawˇ maˇ hk'awꞈ lo, nuˇ lawˇ maˇ nawˉ paw ve a lehˬ, maˇ lawˇ nuˇ hkawˇ maˇ hk'awꞈ lo, nuˇ lawˇ maˇ nawˉ paw ve a lehˬ, yaꞈ cawˬ yaꞈ mehˍ yaꞈ taˍ leh maˇ mehˍ htaꞈ lawˬ yaꞈ mehˍ-oˬ, maˇ lawˇ g'awˬ ceh, a mehˍ teˇ nyi pa shawˉ shawˍ ceh, piˇ htaˇ pa k'awꞈ k'oˆ ceh, liꞈ hpu pa shawˉ shaˍ htaꞈ hpu g'awˬ k'awꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ yaꞈ g'awˬ leh, nyi paˍ paˍ nyi teˇ nyi g'a lawˇ ceh shaˍ, paˍ paˍ hk'aˇ teˇ nyi g'awˬ g'a lawˇ ceh, kaꞈ uˉ peunˍ yehˬ te a ceh-oˬ, nyi paˍ paˍ nyi teˇ nyi g'a lo gaˬ mehˍ shaˍ, paˍ paˍ hk'aˇ teˇ nyi g'a lo gaˬ mehˍ, hk'aˬ miˇ shiˍ yehˬ chi dawˇ g'awˬ te a ceh pehˬ leh miˇ g'awˬ maˇ hk'awꞈ lo, kaꞈ uˉ peunˍ yehˬ te lo gaˬ mehˍ, bon leh k'awꞈ ce g'a ceh, bon te ce g'a, awˬ shiˍ te chi dawˇ nyi ce g'a, baˬ leh ce ce lo gaˬ e mehˍ, laꞈ piˇ jawˇmawˇ yaꞈ teˇ paˍ hpaw daꞈ maˇ bawˬ daꞈ ve lehˬ, shiˍ piˇ g'a leh miˬ shiˍ hk'aˇ bawˬ g'a leh tuˬ, laꞈ ka taˍ ve leh-oˬ, laꞈ ka bawˬ taˍ ve lehˬ, shawˍ nyi nyi shuˉ shaˍ shaˍ naˉ nyi, hawˬ, laꞈ piˇ jawˇmawˇ naˍ hpu nawˬ hk'aw teˇ paˍ naˍ hpu le maˇ bawˬ liꞈ geh hpu cawˬ lo paw ce lawˬ, laꞈ lonˉ jaˇ hpaˍ yaꞈ naˍ shiˍ k'awꞈ nawˉ taˍ teˇ paˍ naˍ shiˍ le maˇ paw liꞈ geh miˇ cawˬ lo bawˬ paw ce lawˬ, laꞈ ka maˇ htaˇ lo laꞈ lonˉ maˇ htaˇ lo, hkiˬ htawˇ shuˍ cuˇ htaˇ leh kehˬ, laꞈ htawˇ shuˍ cuˇ bawˬ htaˇ leh kehˬ, shawˍ nyi nyi shuˉ shaˍ laꞈ ka teˇ tiˉ laˬ leh shaˍ naˉ bawˬ nyi, hawˬ, laꞈ lonˉ teˇ tiˉ laˬ leh, bon yaˇ miˬ kaꞈ hk'e maˇ ve yawˇ taˍ laꞈ ka g'awˬ taˍ leh shawˍ, hawˬ leh teˇ nyi hk'aw tiˉ te a piˇ htaˇ hk'aw, hawˬ, paˍ yaˇ-oˬ, miˬ nuˇ hk'e maˇ ve yawˇ taˍ laꞈ ka taˍ leh shawˍ, hawˬ leh teˇ nyi bawˬ shawˉ shaˍ lo htaˇ g'awˬ bawˬ k'awꞈ k'aꞈ lo, Yeˍsuˆ awˬ shawˍ g'a chiˇ shawˍ ce bawˬ, bon yaˇ miˬ kaꞈ hk'e maˇ ve teˇ paˍ co ha htaiˍ hkawˇ g'a biˇ tuˬ leh, teˇ nyi bawˬ shawˉ shawˍ a lo piˇ htaˇ g'awˬ bawˬ k'awꞈ k'aꞈ lo, Yeˍsuˆ shawˍ lo gaˬ mehˍ, Yeˍsuˆ g'awˬ na lo gaˬ mehˍ, taˍ leh ha kuˬ g'awˬ ha htawˇ maˇ hk'aw, ha tiꞈ g'awˬ hpaw chawˇ taˍ, oˇ ve ha hk'aw hpaw hk'aw taˍ leh g'awˬ taw, lawˬ ce, g'a nawˬ shehˍ nyi htaꞈ lo k'ai leh, kuˬ chiˇ cawˬ leh nyi a mehˉ, Yeˍsuˆ ve tuˬ nyi a leh, Yeˍsuˆ tuˬ maˇ bawˬ mawˬ lawˬ ce, g'a nawˬ shehˍ ha htaꞈ lo g'a e leh, Yeˍsuˆ tuˬ lawˬ nyi a leh, Yeˍsuˆ tuˬ maˇ bawˬ mawˬ lo g'a e leh, kawˆ te tuˬ ve leh, mawˬ nawˬ maˇ hkuˇ lo maˇ hkuˇ maˇ htaˇ lo, mvuhˇ hpu maˇ hkawˇ lo, mvuhˇ naˆ maˇ hkawˇ lo, awˬ viˉ hteꞈ leh shu lawˬ ce, awˬ viˉ baˬ leh bawˬ hkeh lawˬ leh, teˇ nyi pa shaw shaˍ lo, piˇ htaˇ bawˬ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ lo.